wakwancwaswa igay Yeah. yayincwasa phi wayibona njani ba incwasile yathini Yayincwasa yayindibeni namapha kwaqabi yabo yacela inamba yami nabe ndibethela ba hayi kusaphitha ngafoni. so like ngexa incwasa zange bekho umsindo kanye ube nengxaki Ngacaphuka ndathi khawume makhwalasa wena ndikufuna uphamene. uyazi top No, i-top top. Woman on top. i-top yazi like as top Ndikhe ndive nje apha ko-Facebook. Abanye bathi bazi-top, abanye bathi bazi-bottom. so wena kwezo zithu yephi Andikho. awukho kwezithu Hayi soze. kwi-first round uthatha how many minutes You-1 for sure. khawucingele noma mhlawumbe uthatha how many minutes 30, 35, 40, 45. Anibali.